online, média imprime, média offline, no mós karik kolega sira podcast iha ne'e, ne'ebé fó ona tempu atu mai hamutuk ho Asosiasaun HAK iha biban ida-ne'e. Asosiasaun HAK liubá mosu polémika kona-ba prosesu no desizaun ba rekrutamentu kandidatu foun PNTL nian, i sai ona diskusaun ba públiku ne'ebé husi kandidatu sira ne'ebé aprovadu, maibé iha prosesu tuir ba teste médiku, hili de'it 400 i Jadi sira halo protestu kona-ba desizaun sira ne'ebé tuir sira la justu, i no mós iha indikasaun katak iha prosesu ne'e mosu indikasaun diskriminativu, no mós hatudu iha prátika sira ne'ebé la hatudu boa governasaun nian. Tanba ne'e, iha biban ida-ne'e, Asosiasaun HAK hakarak deklara hato'o mós pozisaun HAK nian kona-ba asuntu ida-ne'e. Atu hatete mós katak ita-nia alin sira, wainhira sira hasoru problema ida-ne'e, sira mai husu HAK, i HAK akompaña sira, hato'o sira-nia lamentasaun ba PDHJ, i nafatin iha biban ida-ne'e HAK hakarak hato'o HAK nia pozisaun kona-ba asuntu ida-ne'e, i tempu tomak ha'u sei entrega ba kolega Marina Galucho atu lee testu kompletu kona-ba pozisaun HAK nian. Konferénsia imprensa. Rekrutamentu kandidatu foun PNTL kontra prinsípiu boa governasaun. Asosiasaun HAK nu'udar organizasaun naun-governamentál ne'ebé servisu iha área direitus umanus, observa katak prosesu rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ne'ebé daudaun la'o hela mak movimentu importante atu kontinua fortalese profisionalizmu, integridade no konfiansa públika ba forsa seguransa Estadu nian. Haree ba nesesidade seguransa iha rai-laran, mak Konsellu Ministru deside hodi loke vaga ba kandidatu foun PNTL liuhusi Diploma Ministeriál númeru 17/2025, 25 Juñu, altera ona ho Diploma Ministeriál númeru 37/2025, 10 de Outubro, kona-ba rekrutamentu ba Ajénsia Polísia Nasionál Timor-Leste. Rekrutamentu ne'e importante tebes tanba PNTL mak instituisaun seguransa públika ne'ebé iha papél estratéjiku atu proteje no garante seguransa ba sidadaun sira iha Estadu Direitu Demokrátiku. Ami apresia no rekoñese esforsu husi governu no instituisaun relevante sira ba polítika rekrutamentu ida-ne'e. Maibé, hanesan organizasaun direitus umanus ne'ebé tau matan ba asuntu direitus umanus, hakarak subliña katak rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, presiza la'o tuir prinsípiu legalidade, transparénsia, méritu, imparsialidade, igualdade no oportunidade, tuir prinsípiu direitus umanus no enkuadramentu legál sira ne'ebé vigora. Iha loron 3 fulan Fevereiru tinan 2026, liuhusi Komisaun Rekrutamentu PNTL publika lista jerál kandidatu foun ho totál 12.874, husi númeru ne'e 97 mak aprovadu. No kandidatu 2.277 mak la aprovadu. Husi númeru aprovadu ne'e fó prioridade ba kandidatu 400, ne'ebé tuir kuota katak kuota kada munisípiu mak sei ba teste médiku. Situasaun ne'e sai polémika iha públiku, no hetan reasaun maka'as husi kandidatu sira tanba konsidera naran aprovadu hotu iha lista, maibé la admite ba teste médiku. Iha indikasaun forte mós lista kandidatu foun sira ne'ebé aprovadu ba teste médiku maioria oan husi superiór PNTL sira. Ho ida-ne'e ami rekomenda, husu ba Ministériu Interiór no PNTL imediatamente atu anula desizaun. Husu ba PDHJ imediatamente atu halo investigasaun ne'ebé kle'an hodi hatene tendénsia no prátika sira ne'ebé kontra prinsípiu boa governasaun. Husu ba Parlamentu Nasionál Komisaun B, ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, atu halo fiskalizasaun ba prosesu rekrutamentu ne'ebé iha tendénsia kontra prinsípiu boa governasaun. Haat fiar katak rekrutamentu PNTL ne'ebé la'o ho padraun di'ak no kredivel sei kontribui ba harii forsa polísia ne'ebé profisionál, dixiplina no respeita ba prinsípiu direitus umanus. Apresia ba kandidatus foun PNTL ne'ebé hatudu maturidade ba buka lia-loos no justisa ba dalan legál no demokrátiku. Dili, loron 10, fulan Fevereiru, tinan 2026. Asosiasaun HAK. Di'ak, obrigadu ba mana Marina. Ida-ne'e maka deklarasaun husi HAK nian, hatudu ami-nia pozisaun ba kazu rekrutamentu ba kandidatu polísia foun PNTL nian. Karik kolega sira iha pergunta balu, hakarak atu husu klarifikasaun, tempu tomak entrega ba ita-boot sira. Konsellu Ministru sei halo ona diskusaun, diskute kona-ba distintu ba iha kadetes foun nia pozisaun husi HAK nian mai ne'e bisa aban Konsellu Ministru. Ha'u hakarak responde katak karik aban ne'e maka akontese duni enkontru iha Konsellu. Ne'e hatudu katak Estadu, liuhusi governu, tau sira-nia komitmentu atu rezolve problema ne'ebé mosu. Ita-boot sira hatene, ba kazu ida-ne'e ne'ebé barak ne'ebé wainhira la hetan solusaun ne'ebé di'ak, bele mós mosu asaun sira ne'ebé bele provoka situasaun ne'ebé la di'ak. Ha'u hanoin, ita nafatin, Asosiasaun HAK, husu ohin rekomendasaun hatete hanesan ne'e, i karik aban ne'e, iha Konsellu Ministru, husu ba Primeiru-Ministru atu fó orientasaun ka ou atu hakotu desizaun ne'ebé di'ak i bele fó klaramente ba hodi rezolve problema ida-ne'e. I nafatin hatete, foin-sa'e sira-ne'e iha direitu atu asesu ba servisu, i ida-ne'e ita-nia Konstituisaun mós asegura, i iha Konvensaun Internasionál kona-ba Direitu Ekonómiku, Sosiál no Kultura, ita-nia Estadu direitu sira-nian, i prátika sira ne'ebé mosu iha prosesu rekrutamentu, iha mós indikasaun sira ne'ebé ajente polísia nia oan sira, ne'e tuir informasaun ne'ebé HAK simu, iha kandidatu balu maka iha teste monu iha terrenu, ne'ebé sira bele pasa, i ne'e polísia nia oan. I iha barak informasaun ne'ebé HAK hetan, husi família polísia rasik, sira hatete sira-nia oan liu, balu oan na'in-rua pasa. I karik ita-boot sira asesu ba informasaun ne'ebé iha, iha kandidatus balu ho númeru, ho valór ne'ebé aas, maibé wainhira tau iha ranking, tau sira iha kotuk. Ne'e mak ohin ami-nia deklarasaun ho títulu hatete dehan la hatudu prátika boa governasaun. I atu hatete ba komisaun rekrutamentu la aplika matemátika